nnuba s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Laslama-nwen. Tibratin. Iḍ-agi d nnuba-nwen ad yesteqsim ayen ur tefhimem ara. Ataya zdat-i kra n tibratin-nwen. Yekteb-iyi yiwen, umneɣ s Sidna Ɛisa, lameɛna qqaren ulama ila d argaz izedɣen f lqaɛa, ila diɣen d Ṛebbi. Ɛni mačči d lɛib ad inin Sidna Ɛisa d Ṛebbi? Cehṛ-ayagi, ɣriɣ-awen si tektabin-nni ittusemman Win ara ihuzzen ddunit. Llant setta n tektabin-nni, ceggɛeɣ-tent i wid i tent-yessutren. Mazal llant diɣen i wid ur tent-tessuter ara mazal i ten-iḥwaǧen. Ketbet-iyi kan ad tent-tessutrem. Imeslayen n tektabin-nni ttwajebden seg Inǧil. Tektabt tamezwarut n Win ara ihuzzen ddunit tessefhem-aɣ-d ɣef talalit n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tura ad awen-d-ssutreɣ kra. Kunwi, uqbel ay tellulem, tellam neɣ ulac-iken? Ma tellam, anida tellam? Inǧil issefhem-aɣ-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ ila uqbel i d-ilul deg Bit-Lḥem. Ɛni ila yiwen nniḍen yeddren uqbel i d-ilul seg tɛebbuḍt n yemma-s? Ulac. Lameɛna awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d di lebda, uqbel tella ddunit, illa wawal Ṛebbi. Awal illa ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Netta illa di lebda ɣur Ṛebbi. Imken ur tefhimem ara imeslayen-agi. Ɣur-wen lḥeqq, weɛren cwiya. Lameɛna nessen akk yiwen isem nniḍen yettunefken i Sidna Ɛisa, d awal Ṛebbi. Ihi, imeslayen-agi sfehmen-aɣ-d illa uqbel lxaliqa n ddunit, alaxaṭer yettwakteb diɣen yis i tella kulci, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa n wayen illan, deg-s tella tudert, yeɛni deg Sidna Ɛisa. Yettwakteb deg umkan nniḍen deg wawal Ṛebbi, Sidna Ɛisa d amenzu mkul lxelq, yis ay ttwaxelqent leḥwayeǧ irkul yellan deg igenwen d lqaɛa, tid yettwalin, tid ur nettwali wara, kulci yettwaxleq yis diɣen i netta. Illa qbel kulci, kulci itbed deg-s. Inǧil yessefhem-aɣ-d awal-nni ilan uqbel lxaliqa n ddunit, yuɣal d lǧetta yezdeɣ gar-aneɣ. Ters lḥekma ɣef tayet-is, yettusemma d amḍebber n leɛǧeb, Ṛebbi iqwan, Baba n dayem, Lmir n lɛafya. Deg wayagi nefhem akken awal Ṛebbi, Lmasiḥ, yusa-d ad izdeɣ ɣef lqaɛa, yuɣal d lǧetta, yuɣal d argaz. Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi, Lmasiḥ, win illan deg irebbi n Baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Amek nezmer ad nissin ihi Sidna Ɛisa Lmasiḥ d Ṛebbi? Ɣur-i lexbar llan aṭas yid-wen iḥesben awal-agi d lɛib. Ma nqabel cchada n yemdanen, ur nessin ara ma yella hedren ṣṣeḥ. Lameɛna cchada n Ṛebbi meqqret ɣef cchada n yemdanen. Yelzem-aɣ ad neqbel cchada-ines s wayen yettwaketben deg wawal-is. Ihi, iyyaw ad nmeyyez lektub, ad nefhem acu yettwaketben ɣef Lmasiḥ, ma yella d Ṛebbi neɣ ala. Neɣra ayagi di lebda illa wawal, awal-nni d Ṛebbi. Uqbel ara teqfem lpust-nni nwen, ḥessiset i wayen nniḍen yettwaketben. Ṛebbi yebɣa ad tmeyyzem kulci, uqbel ara tesɣerm ulawen-nwen ad tinim imeslayen-agi ay tsellem d lɛib, sɛan aṭas n lmeɛna fell-awen. Sidna Ɛisa icehhed tikkelt s yimeslayen-agi, nekkini d Baba yiwen. Amek nezmer ad nḥeqqeq ayagi d ṣṣeḥ s wayen yettwaketben ɣef lecɣel n Lmasiḥ mi yella deg ddunit? Wissen ma teẓram win izemren ad ithenni aḍu d lebḥer s wawal-is? Yiwet tikkelt Sidna Ɛisa illa di teflukt, tekker yiwet tbuciṭant tameqqrant, kkaten-d lemwaji armi teččur teflukt d aman. Sidna Ɛisa yekker, innuɣ aḍu, yenna-yas i lebḥer, thenni, ssusem. Armi nnan wid illan yid-s ass-nni, anwa wa ihi iwumi ttedwaɛen ula d aḍu d lebḥer? Ɛni yella bunadem izemren ad issekker lmegtin? Yenna-d Sidna Ɛisa, nekkini d ḥaggu d tudert. Win yumnen yis-i ad yidir ulamma yemmut. Ala d Ṛebbi i izemren ad yini imeslayen n lɛaǧeb am igi. Mi d-yenna imeslayen-nni, illa zdat aẓekka yiwen n lmegget isem-is Laẓar, immuten ayagi 4 ayyam. Mi d-yenna imeslayen-nni, Sidna Ɛisa iɛeggeḍ s lǧehd, a Laẓar, ffeɣ-d syen! Lmegget iffeɣ-d, ifassen-is d iḍarren-is cudden s uɛajer, udem-is iɣumm s ubeḥnuq. Wid ibedden dinna fsin-t, ibda ad yeddu. Anwa izemren ad iɛfu ddnubat? Ala Ṛebbi weḥd-s, yak? Yiwet tikkelt, wwin-as-d i Sidna Ɛisa yiwen ukrif. Sidna Ɛisa yenna-yas, a mmi, ttwaɛfan-ak ddnubat-ik. Llan dinna wid isgermuden ur ferḥen ara s imeslayen-agi n Sidna Ɛisa. Nnan, acu ɣef ihedder akka urgaz-agi, ikfer? Anwa izemren ad iɛfu ddnubat ala Ṛebbi weḥd-s? Sidna Ɛisa ifehmen ixemmimen-nsen, yenna-yasen, acu ɣef tesɛam ixemmimen-agi deg wulawen-nwen? Anwa isehlen, ad t-iniɣ i ukrif, ttwaɛfan-ak ddnubat-ik, neɣ ad iniɣ, kker fell-ak, ddem usu-inek, lḥu? Walakin, iwakken ad tissnem sɛiɣ tazmert ɣef lqaɛa ad ɛfuɣ ddnubat, qqareɣ-as tura i ukrif-agi, kker fell-ak, ddem usu-inek, ruḥ s axxam-ik. Imiren argaz-nni yekker, iddem usu-ines, iffeɣ zdat medden irkul, armi wehmen wid irkul ilan dinna, ḥemden Ṛebbi, qqaren, deg leɛmer neẓri ayen ittemcabin ɣer wayagi. Ɛni la yiwen deg ddunit izemren ad icehhed f Ṛebbi belli d baba-s? Ɛni la yiwen yenǧmen a s-inin i medden, aql-i ruḥeɣ ad awen-heggiɣ amkan deg lǧennet, dɣa ad d-uɣaleɣ ad ken-awiɣ ɣur-i? Sidna Ɛisa yennan ayagi i ṭṭulba-s zik, yenna-yasen, yak tessnem sani tedduɣ, tessnem diɣen abrid. Yiwen deg-sen iǧaweb, yenna-yas, a Sidi, ur nessin ara sani tettedduḍ, amek nezmer ad nissin abrid? Yenna-yas Sidna Ɛisa, nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i. Lemmer i yi-tessnem, tili tessnem ula d Baba. Yiwen nniḍen yenna-yas, a Sidi, mel-aɣ Baba-k, berka-yaɣ. Ɛisa yenna-yas, mačči d kra ayagi i lliɣ yid-wen, ur yi-tessnem ara mazal ɛni? Win i yi-ẓran, iẓra Baba. Amek ihi teqqareḍ, mel-iyi Baba-k? S wayen yettwaketben deg Inǧil, nessen Sidna Ɛisa Lmasiḥ ila d awal Ṛebbi. Awal-nni yesɛa tazmert ad ithenni aḍu d lebḥer, ad isekker lmegget, ad iɛafu ddnub, ad icehhed belli Ṛebbi d netta llan d yiwen. Daymi nezmer ad nini Sidna Ɛisa Lmasiḥ ilan uqbel lxaliqa n ddunit, ila d Ṛebbi iqwan, d Baba n dayem. Ad nuɣal tura ɣer usteqsi amezwaru si tebrat i qebleɣ. Amek nezmer ad nissin Sidna Ɛisa d Ṛebbi? Amek nezmer ad nḥeqqeq ila d bunadem diɣen? Mi d-ilul, ulama ittusemma d Ṛebbi iqwan, ilul-d s wanuz deg lemdawed, yuɣal d lǧetta izdeɣ gar-aneɣ di lḥala-nneɣ. Dɣa yebda ad imɣur, ittnernay aqcic-nni, ittijhid, ittwakteb fell-as, iččur d leɛqel, nniɛam n Ṛebbi tella fell-as. Sidna Ɛisa ittujerreb am nukni. Daymi nezmer ad nḥeqqeq ila d bunadem. Yiwen wass yufa iman-is deg lxali anida ittujerreb lmudda 40 wussan, lakin ur idennib ara. Ulama ittujerreb cciṭan ur izmir ara ad t-iɣleb, alaxaṭer ila d Ṛebbi iqwan. Ass-nni mi yethenna tabuciṭant s wawal-is, ufan-t ṭṭulba-s iṭṭes, alaxaṭer iɛya. Ihi deg wayagi nessen Sidna Ɛisa Lmasiḥ yuɣal am nukni, yessen acu d aɛeggu. Yiwet tikkelt mi yeẓra lɣaci medden yuḍnen, iččur d lḥenna fell-asen, isɛa tasa, iseḥla-ten. Deg wayagi isban-d tazmert n Ṛebbi diɣen. Isɛedda lmut, akken ara t-nesɛeddi akk yiwen wass. Lameɛna lxaṭer ur yesɛi ara ddnub am nukni, yekker-d seg uẓekka, iffeɣ d lɣaleb. Lxaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yuɣal d lǧetta yezdeɣ gar-aneɣ, yesɛedda leɛtab, ajerreb, lmut, lḥazen, ifhem anezgum-nneɣ n kul ass. Ɣef ayagi i d-yusa, ɣef ayagi i d-yuɣal d argaz. Lameɛna lxaṭer yella diɣen d Ṛebbi, izmer ad aɣ-iẓewwer di leɛtab-nneɣ, ad aɣ-d-yefk tazmert ay neḥwaǧ kul ass. Ittwakteb imi netta s yiman-is ittujerreb deg wayen yeɛteb, izmer ad iɛawen wid ittujerrben. Imi yella mebla ddnub, alaxaṭer yella d Ṛebbi, izmer ad yawi ddnub-nneɣ. Ɣef ayagi i yemmut, iwakken ara ixelleṣ ṭṭlaba mkul win itteklen fell-as. Tura, imi yedder dayem, izmer ad isellek s lekmal wid ittqerriben yis ɣer Ṛebbi, alaxaṭer ifra-yaɣ d Ṛebbi s idammen-is, iwakken yis ad nuɣal d lḥeqq zdat Ṛebbi. Alaxaṭer nesɛa awal Ṛebbi d tidet, i aɣ-iḥeqqeqen ɣef irkul i awen-nniɣ iḍ-agi. Nezmer ad awen-nini, kunwi s Leqbayel, belli tellam gar wid i yebɣa ad isellek Ṛebbi. Netta iceggeɛ Lmasiḥ ɣur-wen, fell-awen. Lmasiḥ, alaxaṭer yella d Ṛebbi mebla ddnub, iwwi f iman-is ddnubat-nwen, ifda-ken ula d kunwi, ma tqeblem leslak-is. Alaxaṭer yesɛedda 33 iseggasen deg ddunit, ifhem lḥala-nwen, issen leɛtab d anezgum-nwen seg wass ɣer wass. Izmer ad ken-iẓewwer, ad ken-isseǧhed, idder i dayem ad icafeɛ deg-wen. Ulac amsellek am Sidna Ɛisa, ula d yiwen, ula d yiwen. Win i d-yusan ɣer dagi aɣ-imneɛ, ula d yiwen, ula d yiwen. Sidna Ɛisa iḥemmel-aɣ merra, aɣ-irafeq ɣer igenwan. Ulac maḍi amsellek am netta, ula d yiwen, ula d yiwen. Deg ddunit-agi ixdem leɛǧubat, sat medden, sat medden. Yefka tudert-is ɣef akk ddnubat n yimdanen, n yimdanen. Numen akk idder Ṛebbi, numen illa d aḥeqqi d tidet. Ayen i awen-sfehmeɣ iḍ-agi ittwafk wawal-is d tidet. Tella yiwet tektabt isem-is Le Dieu vivant et vrai, ara ken-isfehmen akteṛ ɣef Ṛebbi-agi ameqqran, Ṛebbi-nneɣ. Aktbet-iyi, ssutret tektabt-agi, Le Dieu vivant et vrai, s tefransist. Azekka tameddit ɣef lweqt-agi, ḥessiset i lfeṣṣel-nni ittusemman Bdu ddu, i wid iḥemmlen Lmasiḥ, ibɣan ad ddun deg ubrid-is. Lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi ad nehḍer ɣef tirga. Ɛni nezmer ad neḥseb ihder-aɣ-d Ṛebbi s tirga ay nettargu? Ad ǧawbeɣ i tebrat i qebleɣ sɣur yiwet isem-is Nura. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Dayen ihi, lameɛna ataya ad ttuɣ ad ken-fkeɣ lɛelwan-nneɣ, ma tebɣam ad iyi-tketbem. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ɣurwet diɣen ad tettum lɛelwan-nwen, iwakken ad ken-ǧawbeɣ. Ataya win-nneɣ tikkelt nniḍen. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Waqila dayen. Ihi azul, beslama. Ar ddurt i d-iteddun.